IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Naibinglay kadagiti kameng ti Ilocos Norte Police Provincial Office ti importansya ti Code of Ethics ken papel digiti media practitioners iti panangisigurado ti napunno ken responsable a panakipakammo ti damag iti publiko. Iti seminar anaangay iti Abril 17, 2026 nga daan tema a seminar in strengthening PNP media relations in palawag ni Ms. Celestina Paz, presidente ti kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, Ilocos Norte Chapter digiti prinsipyo ken pagalagadan ti KBP a nakasentro iti tapat, epektibo ken respeto. Naibaga na at may sa broadcaster ket masapul anapudno saan ang mangawat iti soul wenno anyaman a pabor a pakabalbaliw iti kinapudno ken saan ang mga ramid iti plagiarism no diket agtultuloy ang mga respeto iti karbengan ti sabali nga intelektual at trabaho. Never in my life that I will forget that incident. Okay, let's proceed. Effective use of television and radio in the promotion of what is right, orderly, and peaceful is the hallmark of the broadcaster who contributes to the development of our citizens and our nation. Oh, respect each other. Ni paganit getmet ti papel ti media iti panangitando do iti naornos ken natalged a komunidad babay iti responsable a panagipadamag kasama iti panangrespeto kadagiti tattao ken institusyon ti panagtalek iti prinsipyo at ti akusado ket inosente aging gana mapaneknekan ti basol na. Inlawlawag na pa iti panagdepende ti dua a sektor ti Philippine National Police ket agkasapulan iti media tapno may pakamo digiti public safety alerts komunikasyon iti oras ti kalamidad ken dadumapay ti sabali bangir ti media ket agkasapulan iti pulis para iti napadekdekan na datos na partak nga access ti impormasyon ken opisyal ang panagpasingkad iti identidad ken kaso. All humans and institutions is expected of the broadcaster who upholds human rights and the principle that an accused person is innocent until proven guilty. Diba? No, hingga na saan ang makanagulakan kinesa ng krimen, innocent pa rin. Kung minsan nagkakamali-mali daw yung apprehended, suspect, charge, criminal, dapat matuto kung ano yung dapat na gagamitin. Naibaga namet nga dati core tensions iti relasyon gapo iti nagduduma a prioridad ti pulis ket mga pampangruna iti investigasyon ken kinapudno bayat at ti media ket mga pampangruna iti naliptak a panagipadamag ken karbingan ti publiko a makaammo. So bakit nyo kailangan ng media? Sige na, kailangan nyo ng media, ang PNP, di ba? Ganun din kami, kailangan din namin kayo. So PNP needs media to broadcast public safety alerts, be on the lookout, missing persons, disaster communications, anti-crime campaigns, debunking fake news, etc. Also enlist community help and witnesses, build public trust through transparency, and counter rumors or misinformation fast. Segun kadagiti opisyal, babaen iti daytoy a panagsanay ket mapapigsa ti relasyon ti kapulisan ken media tapno maipaay ti publiko ti napudno na partak ken responsable nga impormasyon. Para iti IFM News, Idol Rain Santos, tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.